Welcome to Mandala YouTube channel. Please subscribe, like, comment and share this video to friends and family members. Firstly, let me appreciate everyone who have subscribed to my channel and happy Mother's Day to every mother in the world, as Malawi is commemorating Happy Mother's Day today. In today's video, we will see how traditional authority Kapeni speech against MCP at MCP political rally in Lunzu, Blantyre, and after that we will see what happened on 15 October in the past years. On 13 October, MCP officials conducted a political rally in Lunzu where traditional authority Kapeni was given a chance to speak, but later the traditional authority expressed that things are not working on the ground in elderly words. Let's watch the speech of traditional authority Kapeni. Olemekezeka anduna zamaboma ang'ono komanso unity, mgwirizano komanso culture, tikufuna tikulandireni pabwalo lino masana wano. Choyamba, munatumiza uthenga kuti ndikubwera, ndiye ndikufuna ubwere komanso utenga nako, ndiye ife tinakangalika kuti ana angawo abweradi. Ndiye mafumu taimana akuoneni, abwera anduna azamaboma ang'ono. Ndiye ndikuchokera uku, kuchokera uku mpaka uku, mafumu athu amene ife mwatiyitana, timva chimene mwatiyitanira. Koma anduna, ife mafumu unduna wathu ndi umene inu bwana muli pa mwamba, ndi mukafika chonchi sizichitika kawiri kawiri. Ndiye mundilola pokuyankhulani ndinene zinthu ziwiri. Choyamba ndichonena kuti titakhala zaka zambiri tikulandira 5000 kwacha, okay, mswahara, zinatheka kuti kanti chaka chathachi munationjeza patatha zaka zambiri. Tikufuna tithokoze. Ndalama sikwanira iyayi, mukamachitanso kwinako mudzatiganiziranso, chifukwa bwana, 5000 munthu agula chani lero? Ndiye lero ngati ili 10,000 ikuperewerabe. Komano munayamba, bwana minister, ife tikuyamika chimenecho. Ife mafumu, bwana, timalandira mwambo akamatilonga ufumu kunena kuti mfumu iliyonse imagwira ndi ntchito ndi boma limene likulamula, chifukwa zitukuko zimene timazifuna kumudziko zimachoka ku boma kudzera ku nthambi yanu, ministry yanu. Ndiye pambuyo papo pali mfumu, ntchito yake ndi kusunga chikhalidwe. Inunso ndi nduna ya chikhalidwe. China, kusungitsa bata ndi mtendere ku dera lake. China, titsogolere pa ntchito za chitukuko. Ndingotchulapo zimene zachitika kwathu kuno zofuna kuthandiza mavuto amene tikuyenda nawo. Tinapemphedwa ndi akuluakulu a NEEF kuti tipange magulu oti adzilandira ngongole za NEEF. Ndiye amati akapanga gululo adzikasayinitsa kuchokera kwa amfumu a group, kenaka kwa ife. Ndiye tinayamba kusayinira. Tili ndi chikhulupiriro kuti mabungwe amenewa, magulu amenewa alandira ndalamayo kuti athandizikire kuyendetsa mabizinesi awo. Bwana, musanayambe kuyankhula, ine ndi nenenso chachiwiri kuti nkhani za chithandizo chofuna. Kuchepetsa mavuto a njala amene atigwera pakatipa. Tinalandira magulu ena, ina mwa iyo ndi amati CICOD, imene inatumidwa kuti mwezi wa Okutoba apereke ndalama, mwezi wa Novemba apereke chimanga. Zimenezo tikulandira, koma mbuyomo panalinso ndalama zambiri zimaperekedwa. Kanthu kamodzi, bwana, kamene maripoti kawirikawiri andipeza, ndionena kuti mmapereka bwinobwino ndalama ija kuti ipite ku anthu, ndipo ikabwera mpamene pakufuna kuti tikonze pang'ono, chifukwa masankhidwewa mafumu anakankhidwa kumbali. Tsopano amasankha amene amasankhawo, koma anozapezeka kuti nthawi zina amasankha anthu awiri, atatu, banja limodzi, ena akuvutika, zimene mfumu wa mudzimo amadziwa kuti umphawi wagwera umo. Bwana, limenelo si vuto la boma, koma ife tikamagawana katunduyo. Bwana, pakatipo kuboma munatumiza anthu a Red Cross amene anamanga nyumba zingapo m'midzimu zimene awini ake katundu wawo anawonongedwa ndi madzi aja a Cyclone Freddy. Tinalandira nyumba zingapo kwapitabilira uko. Ndimaganiza kuti, bwana, mafumu tisakankhiretu kumbali. Nkutheka alipo ena pang'ono amene amachita amapulupudza, kumene amene achuluka amathandiza kudziwa kupereka kwa osauka enieni. Ndiye pempho langa ndiloti chonde mafumuwa adzikhalapo, chifukwa ndi amene amadziwa amene akuvutika m'mudzi mwawo. Tadzipangani ndi choncho mafumu. Bwana, nsanakhale pansi kuti ndakulandirani bwino. Pomaliza, bwana, ndimati kudandaula kwa inu mafumu ku NEEF sakumakhalako. Sindidziwa kuti chavuta ndi chani. Ndimafuna kupempha pano kuti mafumunso azichita magulu kuti azilandira nawo, chifukwa mfumunso imamva njala. Bwana, mungodziwabe ndinu ministry yathu ya Local Government. Ndinapita kukagula fetereza, nabwererako pamenepo ndakagula fetereza, nabwererako chifukwa NPK anati 110,000 kwacha limodzi, urea 91,000 limodzi. Ndiye nati sindikwanitsa. Sindikudziwa kuti mitengo ya fetereza yapita mmwamba kwambiri, ndiye amene tingakwanitse ngochepa. Kwa mafumu feso, bwana, timafuna tilime. Ndiye nthawi zina zimatheka kuti akamagawa zina zija mafumu ya pang'ono kati matumba tifolo pang'ono kumakankhirako, chifukwa ngasi zikavutitsitsa amabwera ku mafumu fe kuti, "Ah, tigayireni, tigayireni." Ndiye mutikumbukire, bwana. Bwana, mwayi ndangoupeza chifukwa zosowa. Ndimati ndili ndi anthu kudera lina, bwana, uko kumathanki. Bwana, MITC tinapereka malo oti kubwere mafakitore oti athandizire kudera kutukula chifukwa cha mafakitore amene ma industries. Koma bwana, chimodzi sikubwera ujeni compensation. Bwana, uwu ndi uthenga oti mukandidandaulire. kwa bwana State President kunena kuti kukubwera mvula, ndiye anthu angaja kumeneku sakudziwa kuti kodi alime asalime. Akapanda kulima sapeza kanthu chakudya, akalima mwina factory ibwera mawa. Ndiye pamenepo pali kavuto. Ndimafuna ndikupempheni bwana, mokuvutitsani, kuti mundifufuzire kwa ofunikawo kuti atithangatire. Ndatenga ufuluwu bwana chifukwa ndinu anduna athu, ndiye sindinaope yayi. Koma ndi mawu amenewa ndikulandireni kwathu kuno. Iya, tsiku lina mungobwera basi, mudzangokumana ndi mafumu okhaokhawo. Nyama ya galu sasendera pagulu. Zikomo kwambiri amfumu, zikomo kwambiri. Please comment of what you are thinking about this speech. For now, let's go to another segment of Today in World History, because history is the best teacher, as Bakili Muluzi TV said. But please remember to subscribe, like, comment and share this video to friends and family members. In 1582, adoption of the Gregorian calendar. The Gregorian calendar was introduced in Italy, Spain, Portugal, and Poland by Pope Gregory XIII, replacing the Julian calendar. In 1815, Napoleon Bonaparte's exile to St. Helena. Napoleon began his final exile on the island of St. Helena in the South Atlantic, where he would remain until his death in 1821. In 1844, Friedrich Nietzsche is born. The German philosopher, poet, and cultural critic was born on this day in Aachen, Prussia. In 1863, H. L. Hunley sinks during a test run. The Confederate submarine H. L. Hunley sank for the second time during a test run, killing its crew. In 1894, Dreyfus Affair begins. French military officer Alfred Dreyfus was arrested for allegedly passing military secrets to the Germans, sparking a major political scandal. In 1917, execution of Mata Hari. Margaretha Geertruida Zelle, known as Mata Hari, was executed by a French firing squad for espionage during World War I. In 1924, Statue of Christ the Redeemer construction begins. The cornerstone for the Christ the Redeemer statue in Rio de Janeiro, Brazil, was laid on this day. In 1939, New York Municipal Airport, LaGuardia, opens. The airport, now known as LaGuardia Airport, was opened to serve New York City. In 1940, Charlie Chaplin's The Great Dictator premieres. The satirical film mocking Adolf Hitler and the Nazi regime premiered in New York City. In 1946, Hermann G. Ring commits suicide. Nazi war criminal Hermann G. Ring, sentenced to death during the Nuremberg trials, committed suicide with a cyanide capsule. In 1951, I Love Lucy debuts on CBS. The iconic American sitcom starring Lucille Ball and Desi Arnaz premiered on television. In 1964, Nikita Khrushchev removed from power. Soviet Premier Nikita Khrushchev was removed from office, marking a significant leadership change in the Soviet Union. In 1987, the Great Storm hits the UK. A massive storm with hurricane force winds struck the UK and northern France, causing widespread damage and fatalities. In 1993, Nelson Mandela awarded the Nobel Peace Prize. Nelson Mandela and F.W. de Klerk were awarded the Nobel Peace Prize for their efforts to end apartheid in South Africa. In 2003, China launches its first human space mission. Chinese astronaut Yang Liwei became the first person sent into space by China's space program aboard Shenzhou 5. Please remember to subscribe, like, comment and share this video to friends and family members. Up until tomorrow, where we will see some historical things that took place on this day.